Maluk sira, loron 26 fulan Outubru tinan 2025, Timor-Leste sei marka istória ida hodi sai membru plenu ba organizasaun ASEAN. Tanba ne'e ba edisaun ohin nian, Ajénsia Tatoli sei aprezenta ba ita-boot sira kona-ba perspetiva husi Parlamentu Nasionál kona-ba Timor-Leste ninia adezaun ba organizasaun Sudeste Aziátiku ne'e ba dala 11 iha domingu semana ne'e. Kona-ba ita-nia adezaun ne'ebé iha loron besik mai ne'e, ha'u hanoin ida-ne'e ponte ida be di'ak tebes mai ida-ne'e. Ita mós iha Timor mós ita halo preparasaun buat barak ona. Ne'ebé ha'u hanoin adezaun ida-ne'e di'ak tebes ba ita Timor. Ita Timor la'ós dehan la'o mesak maibé ita la'o nasaun 10. Ne'ebé ita hanoin di'ak tebes. Ita hadi'a ita-nia nasaun ne'e ida primeiru, i prinsipál ne'e mak labele iha problema. Baku malu labele iha, arte marsiais hamenus sira-nia nasaun. Hanesan governu agora halo daudaun ne'e buat di'ak la halimar. I ita-nia estrada mós tenke ser di'ak para ema nasaun hotu-hotu tenke mai buat hotu-hotu prepara hotu ona. Estrada mós di'ak agora komesa di'ak ona, ita-nia nasaun ne'ebé estrada tuir dalan, tuir dalan sira-ne'e mak tenke hadi'a halo di'ak para nasaun sira mai haree mós dehan katak nasaun ida-ne'e foin moris maibé sai di'ak. Ida-ne'e orgullu ida ba ita Timor-Leste, tanba la'ós iha foin ita ukun an mak ita mehi atu sai membru ba ASEAN, maibé ida-ne'e polítika husi ita-nia funu-na'in sira kedas iha 1975 mai, ita hanoin ona atu adere ba organizasaun rejionál ida-ne'e, ho objetivu atu Timor-Leste tenke iha koneksaun ho rejiaun iha mundu, atu nune'e Timor-Leste sai mós hanesan parseiru importante ida iha rejiaun ida-ne'e, haree ba iha setór ekonomia nian no setór sosiál nian. Maibé, ita tenke rekoñese katak ita sei hasoru dezafius barak iha ita-nia adezaun ba ASEAN, liuliu iha pilár ida ekonomia nian. Pilár ekonomia nian, ita-nia prontidaun atu sai membru politikamente sin, mas ekonomikamente ita sei iha dezafius barak, tanba primeiru, ita-nia bens i servisu ne'ebé ita oferese ba ASEAN, merkadu seidauk boot hanesan país sira seluk iha ASEAN nian. Ita-nia rekursus umanus, liuliu iha ospitalidade, iha gastronomia, iha servisu sira hanesan otéis, ita seidauk preparadu, no nune'e mós iha setór sosiál, por ezemplu, ita seidauk iha ospitál ida ne'ebé bele iha padraun nivel rejionál, atu nune'e iha mobilidade de ema husi ASEAN nian mai servisu iha Timor karik, sira hakarak asesu ba ospitál, Hospital Nasionál Guido Valadares, infelizmente, seidauk preenxe kondisoens. Tanba ne'e mak iha foin daudaun kuandu Parlamentu Nasionál aprova akordu AKIA, iha ne'ebá ita tau hela rezervas balu ba asuntu sira ka setór sira ne'ebé ita seidauk bele kompete iha nivel ASEAN, mak hanesan setór agrikultura, setór sosiál, mak hanesan ospitál no sira seluk tan. Iha servisu nian maka ita bele dehan katak ita iha difikuldade atu iha rekursus umanus sira ne'ebé ho mão de obra kualifikadu atu kompete ho ASEAN. Por ezemplu, se ita hakarak investe mós projetus infraestrutura sira ba iha país sira iha ASEAN, difisil tebes atu ita tama iha ne'ebá. Enkuantu ita haree membru sira husi país ASEAN nian barak maka mai halo ona investimentu iha ita-nia rain, liuhusi kompañia sira husi país ASEAN nian. Nune'e ita bele sai fali dependente ba ASEAN, ita-nia adezaun ba ASEAN, ita sai fali dependente ekonomikamente ba sira, kuandu ita la prepara kondisoens sira ne'ebé mak ita presiza prepara. Nune'e mós ba ita-nia produtu sira agríkola nian, ita bele dehan katak seidauk dezenvolve ho di'ak produtu sira ne'ebé sai kuota ne'ebé maka membru sira ASEAN presiza. Hanesan ita agora foin mak konsege esporta mina-nuu, kamii, maek, kafé. Kafé mak primeiru. Não, é kafé segundu, primeiru maka ita-nia mina-rai. Mas haree husi produtu sira ne'ebé mak ita-nia ASEAN sira presiza, ita-nia merkadu ne'e, merkadu ba produtu sira husi produtu importasaun iha ASEAN mak dominante iha ita-nia rain. Primeiru hanesan foos. Foos de'it ita sei sosa iha Vietnam, iha Tailándia, iha Indonézia. Entaun, ita tinan naruk nia laran, ita abandona ita-nia setór agríkola, ne'ebé ita halai liu halo investimentu ne'e bele to'o tiha 40, 50 até agora, 2026, orsamentu 2026, ita-nia osan ba setór petrolíferu, atu hadi'a setór petrolíferu, liuhusi be mehi ida kadoras atu mai Timor-Leste ne'e, ita investe to'o 128 milhões kedas. Mas setór agrikultura, nia menus 50 milhões. Ida-ne'e mak preokupasaun boot ba ita. Entaun, ida-ne'e fó dalan ba ita atu abandona beibeik, ka halo krekas beibeik ita-nia setór agrikultura, liuliu natar, to'os, ne'ebé ema bele kuda hare, kuda batar, kuda modo, kuda ai-fuan sira, saida, ai-fuan fresku sira, no produtu sira ne'ebé maka ita haree katak ne'e memang iha interese aas iha merkadu ASEAN nian. No ho osan ne'ebé mak ita tau hodi esporta ai-han sira husi liur, ita ajuda ema atu hadi'a ema nia setór agrikultura no pekuária. Ita haree de'it na'an de'it mós, dominante iha merkadu ne'e na'an sira mai husi rai-liur. Hanesan ayam potong. Ida-ne'e de'it mós ita seidauk responde, na'an fahi. Embora iha Timor-Leste ema barak maka kuda, ema barak mak hakiak, maibé ita-nia asesu ba merkadu ne'e sei limitadu, tanba ita seidauk halo polítika ida di'ak atu trava ka rezerva produtu sira mai husi rai-liur para ita-nia produtu sira rai-laran bele tama ba merkadu, liuliu ba loja sira ne'ebé iha kondisoens adekuadu atu prezerva ita-nia produtu sira, rai iha fatin ne'ebé di'ak para nia bele prezerva ba tempu naruk. Entaun, ita konsege hasai osan ba produtu sira ne'ebé ita importa husi liur mai, maibé ita la hasai osan atu investe ba ita-nia sasán iha rai-laran. Ne'e dezafiu sira. Solusaun mak tenke iha investimentu boot iha setór ida-ne'e, mas ne'e ba ha'u duvidoza tebetebes no la iha esperansa, tanba ita haree, ita kompara karik, tinan ida-ne'e orsamentu ne'ebé tau ba setór agríkola ne'e 43,4 milhões de'it, enkuantu osan ne'ebé mak tau ba setór petrolíferu 128 milhões. Ne'e balansu ida kedook hanesan lalehan ho rai. Ne'ebé imposivel ita atu transforma, ita atu muda fali ita-nia be esportasaun ida be setór agríkola ne'e mak bá fali iha númeru 1, setór petrolíferu bá fali iha númeru 2, 3. Imposivel, tanba ita tau nafatin, tau nafatin, mas osan retornu ita nunka hetan. Greater Sunrise, ita la iha serteza bainhira mak ita bele fa'an. Ne'e problema boot ida ne'ebé ita sei hasoru. Daqui a 10 anos, ita-nia osan ne'e la iha ona. Ita hasai nafatin, hasai nafatin ba setór ida-ne'e, enkuantu ita haluha tiha, iha tiha desproporsionalidade ba setór sira ne'ebé krusiál ba povu nia kabun loroloron. Primeiru, ita tenke iha uluk lai autosufisiénsia ba ai-han ne'ebé mak atu fornese uluk ba ita-nia sidadaun sira 1,3 milhões de habitantes ne'e. Ida-ne'e de'it ita la konsege fornese, komu ke ita mehi aat atu adere ba ASEAN ne'e ita bele esporta tan ba ne'ebá? Bom, hanesan ita timoroan, ita mós orgullu tanba prosesu ne'e naruk, mai husi ke sei iha sestu governu, hahú halo prosesu atu ita atu adere ba ASEAN. Liuhusi prosesu naruk. Agora, kompeténsia parlamentu nian, maka ami kumpre, ami tuir lei katak ami tenke halo aprova lei sira ne'ebé mak ita tenke preenxe rekizitus ne'ebé mak membru ASEAN sira fó. No mós ita halo aprovasaun ba rezolusaun lubuk ida ne'ebé maka atu sai hanesan regras ne'ebé mak tenke komplementa atu ita atu adere ba ASEAN. Maibé hakarak nafatin husu ba governu atu nune'e bele halo preparasaun didi'ak ba iha ita-nia infraestruturas, ita-nia leis, ita-nia rekursus umanus liuliu, para atu nune'e ita-nia rekursus umanus bele prontu atu simu ita-nia adezaun ba ASEAN ne'e. Agora, por ezemplu, ha'u ko'alia kona-ba adezaun ba ASEAN, ita, naturalmente, ami parlamentu ko'alia dehan katak ita la iha produsaun iha ita-nia rai-laran. Osan ne'ebé mak ita aprova 1 dólar ne'e, 90% sai tiha ba rai-liur. Tanba ita la prodús. Entaun ita hela 10%. Keta halo be ita sai tiha, la'ós 90% mak sai de'it, 99% hela de'it 1 sêntimu ita-nia rai-laran. Ida-ne'e mak ita preokupa, nafatin fó hanoin ba governu atu nune'e bele haree lejizlasaun sira ne'ebé mak seidauk iha karik, ita atu kumpre, no mós haree ba, hanesan ohin ha'u dehan, haree ba infraestrutura, haree ba ita-nia rekursus umanus, ita atu kapasita ita-nia oan sira, ita joven sira atu nune'e ita hotu-hotu, povu Timor hotu, prontu atu simu ita-nia adezaun ba ASEAN ne'e, para atu nune'e ita bele sai mós komunidade ida ne'ebé mak moris iha ASEAN nia laran. Pasu pozitivu ida ke ita ultrapasa ona. I ita halo adezaun ba ASEAN ne'e la'ós foin mak hanoin. Maibé de vez em quando ita hakarak ukun, luta ba ukun rasik an, iha ita-nia lideransa sira husi Prezidente Nicolau Lobato iha altura ne'ebá ko'alia kedan katak Wainhira Timor hanesan Estadu, hanesan nasaun, hakarak ka lakohi, tenke integrasaun ba rejionál, liuliu ASEAN, hola parte ASEAN. I mehi ida-ne'e, depois de 25 anos, konsege ita konkretiza. Dia 26 de outubro agora, ita adere ona ba ASEAN nu'udar membru rejionál. Iha rejiaun ida-ne'e hatudu katak ita halo duni afirmasaun polítika no prinsípiu Timor-Leste nian, sai Estadu soberanu, i hanesan mós Estadu seluk-seluk, hakarak ka lakohi, ita tenke adere ba ASEAN, hola parte mós iha membru, hola parte mós iha membru ASEAN. Ida-ne'e parte ida pozitivu. Segundu, i hakarak ka lakohi, Timor-Leste atu kontribui ba polítika globál no polítika rejionál, ita tenke hola parte iha ASEAN. Tanba ida-ne'e ba ita parabéns ba povu Timor-Leste, i parabéns ba governu, i ho Estadu Timor-Leste ne'ebé dia 26 de outubro reprezenta povu tomak hodi ba Primeiru-Ministru ba asina akordu ne'ebé ita atu bele halo adere ba ASEAN. Señór Deputadu, depois de ita adere ba ASEAN, karik governu presiza mós haree kondisaun balu nune'e ita bele kompete bainhira depois de ita halo adezaun ba ASEAN ne'e pasu importante ida ba Timor-Leste para bele hola parte organizasaun ASEAN nian iha ita-nia rejiaun ne'e. Pasu importante para lori Timor-Leste ba tama iha ida-ne'e. Nia impaktu pozitivu maka loke dalan ba Timor-Leste para oinsá bele hola parte iha rejiaun ne'e, em termos de sosiokultura, ekonomikamente, para oinsá bele loke dalan ba Timor-Leste. Hodi bele hetan investidór hosi nasaun viziñu, país ASEAN nian, liuliu iha foreign direct investment sira-ne'e bele mai Timor, para oinsá bele hasa'e ita-nia kresimentu ekonómiku liuhusi dalan investimentu ne'e. Iha parte seluk ita haree katak nia vantajen di'ak, liuliu ba iha seguransa rejionál, para oinsá Timor-Leste bele adere, sai hanesan parte prinsipál ida iha organizasaun ASEAN ida-ne'e. I momentu ne'e ita foin iha faze de adezaun ba iha ASEAN. Ne'e ita fiar katak governu iha nia lei, nia prosedimentu sira hotu, ita konklui ona, liuhusi Parlamentu Nasionál ne'e. Ita halo ona protokolu lubuk ida, para oinsá lori Timor-Leste hola parte iha ASEAN, tuir rekizitus ne'ebé maka ASEAN husu. Maibé ita mós sei hela rezerva para oinsá maka hadi'a an di'ak liután para bele simu rezultadu em kompetisaun iha merkadu rejionál ne'e. Tanba ne'e maka, hanesan ohin ha'u hatete katak ita agora ne'e ita ba iha adezaun, sai nu'udar membru 11 ba iha membru ASEAN ne'e. Maibé ita foin iha faze de adezaun. Ita seidauk integra hotu. Tanba ne'e maka adezaun ne'e maka fó vantajen ba Timor-Leste para oinsá mak haree nia vantajen no dezvantajen ba oin para to'o iha integrasaun totál ba iha ASEAN ne'e, ita bele prontu ona para atu bele kompete nakloke iha merkadu ASEAN ne'e. Kriasaun, preparasaun ne'e governu halo ona, ema agora ita hahú ona halo ita-nia kompetisaun lubuk ida ita halo, ita prepara infraestrutura báziku sira hanesan iha setór komunikasaun nian, transporte nian, ita mós prepara duni ona oinsá mak atu dezenvolve setór agrikultura, setór turizmu, sai hanesan fundu atrativu ida para oinsá mak bele lori ema sira mai halo investe iha ita-nia rain. Ita haree katak durante ne'e, antes de adere, ita iha tenke kumpre tratadu, kuaze 60 e tal tratadus ne'ebé haree kona-ba área oin, ita bele dehan katak área oinsá ita bele adere ba ASEAN, hola parte membru da ASEAN, oinsá halo kompetisaun ho nasaun 10 iha ASEAN. I ita 1 millaun de'it, maibé merkadu ne'ebé boot tebes, kuaze 700 mil habitantes. Entaun, ne'e pontu pozitivu ida ba ita. Segundu, atu kontribui ba pás, estabilidade iha rejiaun ida-ne'e, hakarak ka lakohi ita tenke adere. I agora iha tratadus iha ne'e mak ita haree katak antes de tama ba ita tenke preenxe kritériu sira ne'ebé iha. Tratadu la iha área agrikultura, peskas, área de edukasaun, iha área turizmu, iha área sira-ne'e ita atu haree oinsá para ita bele kontribui. Agora fila fali ba konsiénsia timoroan sira-nian, oinsá atu prepara an para depois ita bele kompete iha merkadu, wainhira ita adere ona, hakarak ka lakohi ita tenke book an hotu-hotu iha liuliu setór privadu sira, tenke book an para depois bele halo kompetisaun ho setór privadu rai seluk nian. Mós governu tenke haree ona oinsá atu haree enkuadramentu legál sira, liuliu lei investimentu, atu define lei planu investimentu, tenke hadi'a lei sosiedade komersiál, ho et cetera, et cetera, ne'ebé ke presiza atu bele proteje be direitus i deveres ba povu Timor-Leste nian.